Mansai las situtu rohanami amangboru di ulaonta di bagasan sadari on. Tarlumobi ma di pahompunami naung manjalo pamasumasuon sian bagas joro ni Tuhanta. Alani, sai gabe rumah tangga na denggan ma hamuna, rumah tangga sitiruon di tongatonga ni keluarga Manihuruk, nang songon i nang di Siahaan, tarlumobi ma di hita halak Batak. Tung saotik pe hatangki tu hamuna pahompu, Tuhan Debata ma na manggohi angka pasupasuna tu hamuna saluhutna. Mauliate, hata i hata tambahan. Bere, tangihon jo. O bere. Inang, bege hamu jo. Annon ma. Ison, tulang rorobot. Ro do hami bere sian horong ni tulangmu rorobot, Raja Siagian. Mansai las hubereng hami di partingkian on roham bere. Las ni rohami hot ma i di tongatonga ni parngoluonmu. Ganjang ma umurmu, pairingiring pahompu, sahat tu na saur matua. Suang songon i nang di pahompunami, ro do dison hami sian ompungmu Siagian. Pahompu, dison diboan hami parbue ni holongnami marhite ulos na ganjang, ulos na hapal dohot sitorop ni rambu. Pangidoannami ma on, parhiteannami tu Amanta Debata. Las ma roham pahompungku, las ma nang tondim. Asa dangka ni arirang ma na peak di tonga onan, badanmu na so jadi sirang, anggo tondimu tongtong masigomgoman. Songon i ma sian hami. Ro do hami tulangmuna, bona tulangmuna, i ma sian Malau Silau Raja, i ma na mangkalashon ulaonta di tingki on. Jadi di hamu pahompunami pengantin, dohononnami ma songon hata ni natuatua, bagot na mararirang di tongtongna panggomgoman. Badanmu na so jadi sirang, tondimu marsigomgoman. Tubu ma singkoru dohot sahat tu Dolok ni Purbatua. Tubu ma di hamu anak dohot boru, sai sahat ma i saur tu saur matua. Sahat-sahat ni solu, sahat ma tu bontean na di Tigaras. Nunga dipasahat hamu sude ulaon ni adat habatahon dohot manjalo pasupasu sian Amanta Debata, sai sahat ma i tu panggabean, sahat nang tu parhorasan. Songon i ma sian hami, songon bona tulang. Mauliate, pasahat ma tu tulang Silahisabungan. Sambona pasu, laos songon i nang amangboru ate. Hipas do hamu ro tu tano parserahan on. I ma di pahompumu. Mangkalashon hita, rap hita mangkalashon di pasupasu ni Tuhanta Debata di pahompunta. Nunga gok ripe be. Nga sada rumah tangga na baru di tongatonga ni punguanta, di tongatonga ni parrumatanggaon. Di ho ito, ganjang ma umurmu. Hipas-hipas ma ho. Nang pe holan sasalak ho, holan Tuhan Debata ma donganmu mardabudabu. Da ito da. Laos songon i do nang di hamu na dua pahompunami. Las ma rohamu. Tangiangkon hamu. Nion. Omakmuna on, simatuamu. Asa margogo imana. Boi paturetoreon hamu. Adong dope tinodohonmu na laos sipatureonna. On ma hami, ompungmu, pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan na adong di Kota Batam on. Holan perwakilan do hami. Na ro do omakmu tu bagasnami manggokkon dohot manjou hami asa ro. On ma haroroannami. Mananda ma ho di ompungmu, pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan. Tarida ma i sian holongnami ro di na mangadopi ulaonmu, ulaonta sadari on. Alani, sai anggiat ma tutu hatop dililiti andormu. Las ma roha ni omakmu tu joloan ni ari on. Pangidoannami sian hami ompungmu, jumolo ma daftarhon hamu dirimuna tu adopan ni Debata marhitehite huriana. Asa anggiat tutu tu joloan ni ari on mardapotdapot angka silas ni roha di angka sisatita na di bagas rohamuna. I ma sipasahatonnami di hamu da ompung da. Olo ompung. I ma. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Dison ro do hami sian punguan Silahisabungan na adong di Kota Batam. Secara khusus Batu Aji, sektor RSS Lungko Opat. Tarlumobi ma tu hasuhuton bolon. Molo pribadi au, marpariban do hita. Alai ala sian punguan, ba hami ma naeng bapamu dison. Alai ala ison do hulahulanta sipartaon na i borngin. Alana na hualap boru Sibarani do tong. Hubereng pas saderet sauduran dohot hulahula i. Jadi songon i ma nang di hulahulanami, molo tung huhatahon pe rajanami hatangkon, sian Silahisabungan do hami na mangkatahon, ndang na marpariban. Di las ni roham, ro do hami na gabe tulang ni bapa ni pangoli. Las rohanami tutu. Anggiat ma marhite tangiangta dilehon ma di hamuna hahipason, dilehon ganjang ni umur. Asa dapot songon hata ni natuatua na mandok, andor hadungka ma togutogu ni lombu, andor hatiti ma togutogu ni horbo. Nangnang ma ho saur matua, pairingiring pahompu, sahat ma ho tu na marnini, sahat tu na marnono. Songon i ma nang di hamuna, amangborunami, na mardongan tubu, boru, bere nang ibebere, Manihuruk. Las situtu rohanami mamereng di hasadaon ni rohamuna. Huboto do bahwa non nama paribanhon borunami on na mangulahon ulaon on, alai ndang tanda ala adong do hamu na mardongan tubu, boru, bere dohot ibebere, na laho mangkalaputi, mandongani ulaon di partingkian on. Las situtu rohanami di hasadaon ni rohamuna. Asa dohononnami ma songon hata ni na matua i na mandok, balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan. Arimu ma gabe Manihuruk, boru dohot berena, ala hubereng hami do hamu denggan marsipaolooloan. Ima tutu. Songon i ma nang di pengantin. Berbahagialah di dalam hidup baru. Udah tadi dari ompung, dari tulang mengatakan hata pasupasu. Molo au holan paingothon ho do. Ndang na suruonku ho tu punguan ni Sibarani sipartaon na i borngin. Suruonku ho masuhi punguan i. Asa tanda bahwa tulangmu sipartaon na i borngin. Ibereng ho ulaon on saluhutna ala ni hasadaon ni punguan do. Ingkon lehononmu do roham. Pajumpang do hita sogot. Alana dohot do au di partaon na i borngin. Paimaonku do ho puang. Sogot, molo di partaon na i borngin, boi ma ho marmanguda tu au. Asa anggiat marhitehon angka hata ni natuatua na mandok, sambola langit pasupasu ni tulang. Ingot. Asa anggiat bagas ho marurat tu toru. Mardangka ho tu siamun, mardangka ho tu hambirang. Ramos marbulung. Asa tubuan laklak, tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Asa tubuan anak ho, tubuan boru, asa donganmu ma i saur matua. Ima tutu. Dison jongjong hami sian ompungmu Silahisabungan pasahathon ulos na hapal, ulos na ganjang, ulos torop rambu. Mamintahon ma i asa hapal pasupasu ni Debata dapotmuna di parumatanggaonmuna. Ganjang umurmuna, sahat hamu tu na saur matua. Torop rambuna, torop ma pomparanmu, pasupasuon ni Amanta na martua Debata. Hupasahat hami annon ulos on sian tongatonga ni punguanta Silahi Sabungan na adong di wilayah Batu Aji, na pinasahat ni pengurus, las ma rohamu. I do na tapatupa di tongatonga ni punguanta. Molo tung songon dia pe hapalna ganjangna, tahalashon ma i. Tangiangnami ma i sian tongatonga ni punguan, anggiat di keluarga ni on pahompu on dapot saluhutna angka na pinarsinta ni rohana. Asa dohononnami ma songon hata ni na matua i na mandok, sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean. Dung sidung annon hupasahat hami angka ulos holongnami tu pengantin on, sahat ma hita luhut tu panggabean, sahat ma nang tu parhorasan. Boti ma. Jadi i ma tulang. Gabe. Jadi songon i ma di hamu saluhutna hulahulanami, tulangnami raja i Silalahi Silahi Sabungan, bona tulangnami raja i Malau Malau Raja, tulang rorobotnami raja i Siagian, dohot di hulahula na marhahamaranggi raja i Limbong Mulana, rajanami raja bolon, raja na burju, tulang na burju. Sian hami pargellengonmu marga Manihuruk, marsomba hami sampulu jari-jari, pasampulu jari simanjujungnami. Ianggo las ni rohanami nian rajanami, naeng do ro hami sada-sada tu jolomu manombahon somba ni uhumnami. Alai songon i ma huroha partingkian na lehet on, molo tung songon i pe hupasahat hami annon songon somba ni uhumnami tu hamu saluhutna amanta raja i, asa dapot songon hata ni situatua, ndang sundat purun ianggo so sangkot jadi palia. Ndang sundat pasahatonnami uhumnami tu hamu saluhutna amanta raja inanta soripada, nang pe so sadia. Alani i molo tung songon i pe annon na boi pasahat hami rajanami, dung pasahat hamu saluhutna ulosmu tu beremu pahompumu si Minut on, asa sititi ma sihompa, golang-golang ma tong pangarahutna. Otik so sadia na pasahat hami somba ni uhumnami, Amanta Debata ma tong na manggohi pasupasuna. Emma tutu. Jalo ma tulang.